Naf clíte gríseo an airota per Láirge ag bar an tabla curlin a ruhas sa Sraith Lidl. Ina going a bhíon bhí, mar an greibh hús seall híos seall godíseo. Mí háda drisláán ha man trátrachta. Deis an son ag an bhíon countson ag tiise mint an ád contúirteach agus brúar Port Láirge sin is smachtú ach ag a deireatá sin nada sa líontán. Tá cúlúach an son aim sé gcóir le Finnegan. Deachtartaí Port Láirge sin a bhanistú isteig. Agus ag a deire bhfuil sin túsma as na cuairteoirí an sod seánóna. Port Láirge teachtasteach tréis an trí cléimhí a chugadtí seo a bhuachant ach sos caicís ag na fórna réin. Agus well, deis gan Somalia beidir bu eile gáil ach beag tríd dín an sod seánóna tamán tríd an Lawrenson an captain Emma Murray agus scór maith an sonna cisiúd. Iad a tharint Harnash in san caibhlant árthasá. Is an bhí teachtar ríist siad browsach go maith ó hús na himar an countson ag Turlingt Haran Chasnán ag Rachel Casserly. Tá sé taspáint go maith a cint an sod seánóna agus bhór déint ag Wayne Freeman an stúr na fórna. Amach an son ag Port Láirge agus Caitlin Gardner. Rís deachtartaí an son ag Port Láirge leis na cicin amach féin a bhuachant agus seileamh anéis go tríd an son agus níomh galaclí. Ábalta sin a chur Haran Chasnán agus tá bhí níos fear go dtí seo seánóna i léon ceist fé. Deis ag tús dar le an son ag Port Láirge Gard. Hén Kellyanne Hogan leis gceann áras son beidir go deocha sé Harnash cúthaí idir gá chóir le go deireatá sí sásta an cúlí na Hogan an son. Agus an bhearn Harnash díon cúil sin a ríist an son inún gar bháin. Is Port Láirge is ag fiabhsú díag arníig agus an cléadál ráid Claire Welch le seileamh. Berta Gurgi is stoppa iling here go más sin sár cúlín an son ag Claire Welch. Ceanna bhí a tastáil an bhearna Láirge go dtí cúlín a ríist. An bhí ar David le tá contúirte bantlótha. Deachtartaí an son ag Port Láirge sin is smachtú tinch Harnash go deirgadí Meath burn agus tá sé sin Haran Chasnán aché. An tarna cúlín a cisiúd ónar tháinig sí seach mar runna dí. Agus gach scór luach for agus stad seo. Is an bhí críoch nó go láidir an sa. Deis a ríist ag Meath burn. An counsel troirithe isteach agus tá sé ché. Sár cúlín a ríist an son ag burn agus well. Ag an bhí brásás leis a gceann son a ríist. Críoch láidir chuir le cuasaí an son. Agus an deir ar scéil go mbeidh na pointí strathe i taiste le bhaile lótha. Réitir ag fear ar cuasaí an son agus sinna é dóhan feiceann sa bua as baile ag an bhí agus an bua tailte gan ceist.